Tumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshane abushengi zidwashane ezidoshakazi kanonkunkwezi hlala namhlanje ungashenqwa ndishina ngomnye umzuzu kuba kaloku antento ngaphandle kwakho bethunana namhlanje ndiza nomxholo othi esiwaziyo ke phofu and ningandibethi ngamatye bethunana it's not like ndicinga uba ndibhetere or anything. Nam ndinezinto endawufana nazo by the way. Kukho izinto amabibi endawungena nawo engcwabeni, so I'm not judging anyone, but kuyafuneka mane sikhumbuzane ezinye izinto mane siyane sizenze ingathi asazi kodwa siyazi qha ufuna ukwenza le nto yenzayo enkanini, kodwa you know you live in a world that has rules and laws. There are natural laws that if you respect and follow, you understand, you are likely to live, a balanced life at least, you understand. We live in a universe, with rules and laws. People talk of energy, you understand, Guti. We are all energy at the end of the day. One thing affects the other, by the way, for as long as we are on this earth. But sometimes we are choosing ukuthi, so apply aphi lo mthetho, or which rules and laws, you understand, do we abide by. Sometimes to your own detriment. Uzibhaqe sowusengxakini ucinge into obuyathakatha ude ukhohlakale ibe nguwe ke ngokuphumayo uyofuna amayeza okuthakatha umntana abantu engakwenza nganto. Uhambela umuntu emaxhweleni ngelithi uyakuthakatha abe engakwenzi nix umntana abantu. Qha wena uphethwe yile nto ikuphetheyo awufuni ubona inyaniso njengoba injalo. Sonke we have a weakness, you understand, when it comes to attraction, when it comes to affection, when it comes to love. Yayiva kukho laa nto kuthiwa luthando liveske liphambanise. Akho mntu ophilayo mna, if you are alive and kicking and at least my age ke, or at least above 30, khange ungaphambani, you understand, like otherwise uphila pwe nathi siye. So ndiza nento ethi guys, kukho le nto kuthiwa ngumtshato. Ndithethela abantu abatshatileyo ke ngoku, ndithethela abatshatikazi. Yayiva ke ngoku izinto ezilotyolwe efondini, izinto ekyiwe ngaphambili kwahlala phantsi kwaxoxwa kwahlelwa ngazo. Yayiva ke ngoku kwavunyelwana kwatyikikwa izivumelwano, into ezikhuliweyo emakwazo into yoba hambi emathileni. Yayiva ke ngoku thetha ngabo bantu. And by the way, nam ndili-return soldier, been there, done that. And ndithetha mhlawumbi kuba nam ndingenalo lishwa manditsho lokhutshwa ngumntu emtshatweni wam. Andikhutshwe mntu mna, don't want to lie. And sasinezinye nje iingxaki ngaphandle komntu. So ndizama ukuthi ke ikhona wena loo ngxaki yoba singafuni uyamkela into yoba uzawuba sengxakini. Ngamalahla shushu umtshato, and umtshato ngabantu ababini bethuna. And you learn this the hard way. Andithi kutheni, but if you don't know it, you will learn the hard way. Respect umntu otshatileyo. Run away if possible. For the simple reason ethi mna xa ndizijongela ngemehlo lam, likamoya, even elenyama, akho mntu uprotected ngathi ngumntu otshatileyo. Those guys are protected. Like protected.
You understand? They don't even sometimes need to know ukuthi their partner is cheating. But i-protection just surrounding them spiritually ingapha kokuqonda. Yile izawubangela uba wena mntu uncedisa laa mntu utshithayo ube nedyudyu ucinga into obuyathakathwa uphele inguwe othakatha kuqala. Anabantu engekakwenzi into akayazi nale nto niyenzayo ngelinye ixesha. Umuntu otshatileyo ukhumbula kaloku into yoba both of them now, they have two sets of ancestors. Andithethi mna ngumntu uyosayina kwamantyi, no. Abaye kwaNtsumpa bayosayina, okanye usayiniswe ngumfundisi. Ndithetha mna ngabantu abatshatileyo kwendiselwana wawota umakoti wathiwa igama. Wangumakoti walapha futhi wawuthanda umzi wakhe. Uyayiva ke ngoku? Makoti wasemathileni waziwa ngabaphantsi, waziwa ngabahleliyo. Una-two sets of ancestors. Zizinyanya zakhe, zizinyanya zomyeni. Ezingamfuniyo ngaphandle kwala magceke, ezimfune kula magceke. Uyayiva ke ngoku? Eleke laa mfazi egoduka ekhapha umyeni wakhe, egoduka. Umyeni wakhe eyovusa ubuhlanti buyawa, yena eyoqoqosha iyadi kamazala wakhe. Uyayiva ke ngoku? Evusela goqo. Ekhalela ikhitshi likamazala elibolileyo eliphelileyo. Uyayiva? Ebhajethela into yoba ibhonasi yakhe elandelayo uzawukhathi spruce up ikhitshi likamazala wakhe. Uyayiva? Umuntu obonayo into bemzini wakhe imbiza u-14 akekho, diniwe yena kuboleka imbiza kule lali, aqonde uba makaqwebe athengele umazala wakhe imbiza zalapha ekhaya. Uyayiva ke ngoku? Into ebhinqela phezulu Fondini xa kukho imicimbi apha ekhaya. Who are you wena ucinga into yokuba uzawufika ugxobhe? Laa mntu uyafunwa ngabantu balaa mzi futhi baza kumlola ngakho konke abanako. Ukulwa kwabo kukuthini? Kukuxela apha kwezakho izinyanya into yoba ebethunani makhonjo, khanithethe nale ntombini, lungisani intombini because yasimosha ngoku. Uyayiva ke ngoku? Imagine xa ubethwa nazezakho izinyanya zikubethela into yoba ayikho le nto uyenzayo. Uzawuthi uthakathiwe ungathakathwanga. That's all I'm trying to say. Iya kula malahle uwazi uba ashushu and ayatshisa. Basopha umuntu otshatileyo. One, iinyembezi zakhe uba uyazile. Imagine laa mthandazo. Khona ibuhlungu njengomntu ozawuguqa idolo kusasa nasebusuku ekhwaza igama lakho. Imagine yaziwe nangabantwana bakhe. Ezo mveku zizawube zithandazela wena into ukuba uThixo namanyange mababone babenza ntoni ngawo. Ezo ntshabulo phezu kwakho. Bethuna ngelinye ixesha sizibetha ngokwethu. Andithi kutheni bethuna, qha ndiyazama nje ukutsho uba i-dangerous kodwa laa way. Dangerous. Ewe mani banqabile oontanga bethu, you know bathathiwe sabasathini ke. Kodwa ke uzungathi khangixelele. Basapha protected la gang. Amagwini. Till the next one, Bethune. I'm still available in Joburg, by the way. Find my number on my bio. I'm not sure if it's there, but yeah. Bye.